Je suis confinée dans la nature et c'est un pur bonheur. Oh, elle est froide. C'est de la survie, hein. Mais moi je kiffe ça. Repousser mes limites. Bon, pour avoir droit au soleil, il faut traverser. Adali, calme et sérénité, on a dit. Et salut les amis, j'espère que vous allez bien. Je pense vraiment fort à vous en cette période de confinement. J'espère que vous vous portez bien, que vous prenez soin de vous. C'est sûr que c'est plus facile d'être confiné dans la nature ou dans la campagne que en appartement. Donc voilà, j'espère que vous tenez le coup. Je suis partie de chez ma tati et de mon tonton. Donc je suis dans les montagnes en altitude, à plus de 1000 mètres. C'est pour ça que je suis quand même un petit peu essoufflée. Et puis mon confinement se passe bien, hein, vu que je suis en pleine nature. Bon, c'est de la survie, hein, mais ça va, j'ai l'habitude. J'ai quand même de bonnes bases. Bon, c'est quand même une nature que je découvre parce que c'est pas les mêmes forêts que dans le Var. Voilà, je suis avec Dali. Alors, en ce moment, je le tiens quand même en laisse parce que il y a 2 jours, je l'ai perdu, il est parti. Donc je l'ai appelé pendant 30 minutes. Et puis j'étais en pleine forêt, hein, voilà. Une forêt vraiment dense, comme vous pouvez le voir. Je l'ai appelé pendant 30 minutes. Et puis au bout d'un moment, je me suis dit bon, je vais retourner au camion, qui n'est vraiment pas loin, hein. Je suis à moins de 2 km de mon camion. Hop. Et en fait, il m'attendait au camion. Donc je suis contente, il est quand même intelligent ce chien. Ouais, doucement Dali. C'est quand même une vie rude, hein, mais ça va, j'ai l'habitude. Je comprends bien que ça peut pas être possible pour tout le monde. Et je suis obligée d'aller à la rivière pour aller chercher de l'eau. Puisque je n'ai pas d'accès à l'eau. Je remplis mes petits bidons avec l'eau de la rivière pour faire un minimum de vaisselle, de toilettes, pour boire également. Et pas loin de mon camion, à 200 mètres, il y a une dame également qui est garée. Donc ce soir, on va se faire un petit feu toutes les deux, histoire de faire chauffer l'eau, de cuire nos aliments. Elle est vraiment très très gentille. Donc voilà, on commence un petit peu à discuter. Ça fait plaisir. On respecte les distances de sécurité, vous inquiétez pas. Je vais en profiter pour manger un bout au bord de la rivière et puis faire le plein d'eau. Bien obligé pour survivre. Voilà. Mais franchement, je me régale. Je profite encore bien de ces belles journées. Malgré que ce matin, il faisait 7 degrés dans le camion. Je comprends que ce soit pas envisageable pour tout le monde de vivre comme je vis. Et surtout que la semaine prochaine, ils annoncent des chutes de neige, de la pluie et du -4. Donc ça risque d'être encore plus hard. De toute façon, je vous ferai des petites images de la neige. Voilà, en tout cas, je pense fort à vous les amis. J'espère que ça se passe bien pour vous. À part la dame dont je vous ai parlé à l'instant, je ne croise vraiment personne. Puis on a le droit quand même de faire de l'activité physique si on ne rejoint pas ses amis. Et moi je rejoins tout simplement mes amis les arbres. J'arrive à mon endroit privilégié au bord de la rivière pour faire mon plein d'eau. Voilà, je me suis fait une bonne petite salade que je vais vous montrer en image. Petite salade riche en vitamines, carottes, choux rouges, des noix, de l'ail évidemment, et un petit ustensile, un économe, un presse-ail, et ça pour faire joli au niveau des carottes. Et puis je vais voir après ce que je rajouterai dans ma salade. Ça fait super joli je trouve. Du chou rouge, ça peut servir également de masque.
Et pour finir, quelques petites graines de lin. Voilà, une super salade qui donne bien envie. Un petit peu de fromage aussi. Voilà, ça c'est bon ça. Toute simple, toute belle, ça fait plaisir, il y a plein de couleurs. Très simple à faire. Et ça c'est la base. Donc moi c'est germe de blé, c'est mes préférés. Mais vous avez aussi la levure diététique. Donc voilà, c'est hyper bon. J'ai pas de tupperware qui ferme, donc j'ai noué avec un torchon. Je me suis pris la petite sauce. Mon petit sac est prêt pour aller manger dans la nature avec la petite chaise parce que je mangeais les pieds dans l'eau. Vous allez voir ça. Super spot. Et je pense que je vais faire breveter l'idée. Regardez. Trop cool. Hop. Allez, c'est parti. Je pense que vous pourrez entendre les petits oiseaux chanter. C'est vraiment très agréable. Donc il n'y a pas de risque de contamination. Regardez les arbres. Ils sont magnifiques. Et on s'approche de l'eau. On s'approche. Je vais vous montrer mon petit spot préféré pour le moment. Que j'ai découvert le premier jour. Et c'est là où je vais manger. C'est vert fluo limite. On renforce son immunité. Ah! Allez, c'est parti pour la traversée. Wow, elle est froide. Franchement, ça saisit, hein. Ah ouais, ça saisit vraiment. Franchement, elle était trop bonne cette salade. Avec les noix, le chou rouge, les graines de lin. Wow. Je me suis régalée. Je suis restée 10 minutes, les pieds dans l'eau, le temps de manger. Je sais pas si vous pourrez le voir. Ils sont rouges. Mais franchement, ça fait grave du bien. C'est trop bon. Donc là, je me mets au soleil. C'était vraiment hyper agréable. Petite contribution pour le feu de ce soir. Petit feu ce soir, en pleine forêt. Et pas mal là. Voilà. Avec la copine de survie.